ท่านสมาชิกผู้สนใจในนิเวศวิทยาทั้งหลายอาตมาขอแสดงความยินดีในการที่เราได้มาประชุมหรือพบกันที่นี่โดยวัตถุประสงค์เกี่ยวกับเรื่องนิเวศวิทยา All members of INEB and friends who are interested in ecology, we are very delighted to have a chance to meet here for the sake of discussing and working for the sake of ecology. โดยเฉพาะเวลานี้เรามาพูดกัน เวลาหัวรุ่งอย่างนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดคือเป็นเวลาที่น้ำชายังไม่ล้นถ้วยจิตใจเหมาะสมที่จะถกกันกับเรื่องอันละเอียด Especially to meet together at the early morning before dawn. Our teacups haven't filled up yet, and the mind is still subtle and clear. เวลาที่น้ำชาล้นถ้วยก็เถียงกันดังได้ยินเป็นกิโลเดี๋ยวนี้เราก็มีจิตใจที่สงบน้ำชายังไม่ล้นถ้วยเป็นเวลาที่จิตพร้อมที่จะวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องที่ละเอียด When our teacups are overflowing, we argue so loudly that it can be heard from a kilometer away. But when our teacups aren't yet overflowing, we're able to discuss, examine, and investigate things in a very subtle and deep way, because the minds are still calm and quiet. ในทางที่จะรับเข้ามาจิตของเราก็ยังเหมือนกระดาษที่ยังไม่ได้เขียนอะไรมันจึงรับได้ดี As far as receiving new things, our minds are like a fresh sheet of paper on which nothing has been written yet, and so we can receive or be open to new things. พระพุทธองค์ตรัสรู้เวลาอย่างนี้เข้าใจว่าพระศาสดาองค์อื่นๆศาสนาอื่นก็น่าจะมีหลักฐานอย่างนี้เหมือนกันคือตรัสรู้ในเวลาที่สงบสงัดที่สุดของธรรมชาติ The Lord Buddha was fully awakened at about this time of the day, just before dawn. And it wouldn't be an unfair guess to assume that the great prophets of all the other religions also had their awakening at this time of day, because the mind is in a state of calm and quiet. เมื่อพูดในทางส่งออกมันก็เป็นเวลาที่ดีเป็นเวลาที่ดอกไม้โดยมากมันบานแล้วก็ส่งกลิ่นออกความคิดคือสติปัญญาเพื่อส่งออกมาได้ดีทำงานได้ดีจึงถือว่าเป็นเวลาที่เหมาะแล้วที่จะพูดกันถึงเรื่องนี้ And in terms of sending things to others or sharing, this is also a very appropriate time. This is the time of day where most flowers will open up in order to display their beauty. So this is a time where the mind is able to
to express itself in a very appropriate way, with calmness, with clarity, with precision. อาตมาจะกล่าวโดยหัวข้อว่าธรรมะกับนิเวศวิทยา Today I'll speak on the subject of Dhamma and Ecology. ใจความสำคัญที่จะต้องทราบกันก่อนก็คือว่าธรรมะเป็นนิเวศวิทยาของจิต 100%. The first thing we should know is that Dhamma or Dharma is the ecology of the mind 100%. โดยธรรมชาติจัดให้แล้วก็ได้เป็นมาโดยธรรมชาติจิตที่มีธรรมะมันก็มีความหมายของนิเวศวิทยาในทางฝ่ายจิตทางฝ่ายวิญญาณมีความสดมีความสวยมีความสงบมีความสุขเอากันจาก4 สอก็พอมีความสดมีความสวยมีความสงบมีความสุขจิตมีลักษณะอย่างนี้โดยธรรมชาติ This is how nature has arranged things, and it has been like this all along in a most natural way. That when we speak that the mind with Dhamma, is a mind that has a natural spiritual ecology, because this is a mind that is fresh, beautiful, quiet, and joyful. In Thai, all 4 words begin with a saw, but in English, these 4 basic qualities of this Dhammic ecology: freshness, beauty, calm, and joy. สดก็หมายความไม่แห้งแล้งมันไม่แห้งแล้ง สวยก็หมายความว่างดงามในด้านจิตด้านวิญญาณด้านธรรมะไม่ใช่สวยโดยการระบายสีแล้วมันก็สงบเพราะไม่มีอะไรกวนวิเวกหนึ่งที่สุดวิเวกแปลว่าหนึ่งที่สุดคือไม่มีอะไรกวนแล้วก็เป็นสุขชนิดสุขเย็นสุขที่ถูกต้องตามความหมายเป็นสุขเย็นไม่ใช่สุขร้อน This mind is fresh because it isn't dried up or parched. It is beautiful because it is pure and spotless. This is Dhammic beauty, not a beauty of colors and things like that, but the beauty of purity. It's calm or peaceful because nothing is disturbing it. This mind has a deep spiritual solitude, and so nothing is disturbing or troubling it. And there is a joy or happiness which is cool. This, we should not confuse it with the hot happiness that is most popular in the world, but a cool joyfulness. ถ้ากิเลสไม่ได้เกิดขึ้นรบกวนจิตของเราก็สมบูรณ์ด้วยนิเวศวิทยาภาวะนี่แต่พอกิเลสเกิดขึ้นรบกวนมันก็สูญเสียไปหมดจงดูที่กิเลส
ซึ่งเป็นเหมือนผีร้ายเป็นมารร้ายรบกวนจิตให้สูญเสียภาวะปกติของจิต If none of the defilements of greed, anger, and delusion arise, then there is this natural ecology of the mind, of Dhamma. But whenever the defilements occur, then the mind's ecology is destroyed instantaneously. These defilements are like evil spirits or evil demons, which destroy the mind's natural ecology. ที่นี่เราก็ควรจะนึกดูในข้อที่ว่ามีเวทวิทยาทางฝ่ายกายฝ่ายวัตถุซึ่งเป็นภายนอกนี่มันก็มีอาการคล้ายกันแหละถ้าอย่ามีผีบ้ามารบกวนมันจะมีอาการที่เป็นที่น่าพอใจแต่เดี๋ยวนี้มันมีอะไรรบกวนก็ใครกับมนุษย์เนี่ยรบกวนโดยไม่รู้สึกตัวมันมีกิเลสสิงมนุษย์มนุษย์ก็ทำลายสิ่งที่ธรรมชาติสร้างมาดีแล้วได้ยินคำเก่าแก่ไม่ทราบใครพูดว่าน่าฟังที่สุดว่าพระเจ้าสร้างแล้วมนุษย์ก็ทำลายมันมีแต่อย่างนี้ตลอดมาพระเจ้าสร้างไว้ดีแล้วมนุษย์ก็ทำลายเรื่อยมาไม่ก็ธรรมชาติให้มาดีแล้วมนุษย์ก็ทำลายเรื่อยมาเริ่มว่ากิเลสเกิดออกมาแล้วก็มาทำลายแม้วัตถุแม้วัตถุ Even our physical bodies have a similar condition. When nothing is disturbing our bodies, they have a natural ecology of calm, as we've been talking about, parallel to the mind. So if nothing is harming the body, it's in a very natural state of peace or ecology. But with human beings, the defilements often enter in and possess the human being. And then these defilements destroy not only the mental ecology, but the physical body ecology. And then when a human being or a person is possessed by defilements, it's almost like some kind of evil demon has come in and taken over. This human being that's possessed by the defilements then ends up destroying and causing great harm in this world. And so the inner ecology has its effect on the outer ecology. It's kind of like, and then we end up with this state of affairs which we can see in the world, which is something like God having created human beings in order to destroy the world. กิเลสตัวเดียวกันเราเรียกชื่อระบุไปยังกิเลสที่ชื่อว่าตัณหาที่ทำลายนิเวศวิทยาภายในจิตหมดแล้วก็ออกมาทำลายนิเวศวิทยาทางกายทางวัตถุของคนต่อไปอีกกิเลสตัวเดียวกันชื่อว่าตัณหา It's the one single defilement that does all the damage. This defilement which we call tanha, craving or desire, destroys the ecology of the mind, and then it expresses itself outwardly, destroying the body ecology, and then the material ecology around us. It's just this one defilement of tanha,
craving, desire, which the same defilement does both the inner and outer destruction. เราควรจะรู้จักสิ่งที่เรียกว่าตัณหานั้นกันให้ดีๆคือให้ถูกต้อง We ought to know this thing that we call Dhamma correctly. ตัณหามันหมายถึงความอยากที่โง่เขลาความอยากที่โง่เขลาคือมาจากอวิชชาตามศาลาวัดเขามักจะสอนกันว่าถ้าอยากแล้วเป็นตัณหาหมดอย่างนี้ไม่ไหวมันไม่ถูก เฉพาะที่มันอยากด้วยความโง่จึงจะเรียกว่าตัณหาถ้าความต้องการด้วยความฉลาดมันคือท่านเรียกกันว่าสังกัปโปสังกัปปะสังกัปปะนะความประสงค์ความต้องการด้วยอำนาจของสติปัญญาตัณหามันอยากอย่างโง่เรียกว่าดีไซน์เคยวิ่งอะไรก็ตามแต่ว่าถ้ามันอยากด้วยสติปัญญามันจะต้องเรียกอย่างอื่นเช่น aspiration อะไรทำนองนี้เป็นต้นขอให้ระวังคำว่าตัณหาไว้ดีๆ We have to be very careful about the meaning of Dhamma. Dhamma always means, or whether we translate it craving or desire or whatever, Dhamma always means a foolish, stupid desire. It's a wanting that arises out of ignorance, out of not understanding things as they are. Unfortunately, the devotees sitting around talking in all the temples always translate Dhamma as just desire or want, and they don't discriminate between ignorant desire and what the Buddha called sankappa or sankappo. Sankappa is aspiration or aim, or we could call it wise want. So there's an important difference here that should not be confused. Dhamma is always ignorant, no matter how we translate it into English. But there's another something similar, but it's wise, which we call sankappa or aspiration. ตัณหาแหละทำลายนิเวศวิทยาหมดทั้งทางฝ่ายจิตทั้งฝ่ายกายจะแยกให้เป็น3อย่างมากกว่านั้นก็ได้ว่าไอ้ทางฟิสิกส์ทางเมนตัลทางสปิริตชวลทางฝ่ายกายทางฝ่ายจิตทางฝ่ายวิญญาณตัณหาทำลายหมดแม้จะเป็นเรื่องทางวัตถุในปัจจุบันนี้ก็ตัณหาของมนุษย์ความอยากมาจากความโง่เขลาทำลายหมด Tanha, this blind desire and craving, destroys all ecology. All the ecology is destroyed by this tanha. If you want, we can distinguish between the spiritual ecology, the physical ecology, and the material ecology around us. But all three of these aspects of the ecology are disturbed and destroyed by tanha, by this foolish, blind desire. ตัณหามีเท่าไรก็ทำลายนิเวศวิทยามากเท่านั้นนะถ้าตัณหามันเป็นถึงขนาดอุตสาหกรรมแล้วมันก็ทำลายนิเวศวิทยากันอย่างขนาดอุตสาหกรรมทีเดียว To the degree there is tanha, to that degree the ecology is destroyed. If tanha grows to the level of industry, if tanha is very industrious and industrial, then it destroys the ecology to the extent that we can see in the world today. ทางฝ่ายวัตถุหรือทางฝ่ายร่างกายเป็นอันดับแรกเราหมายถึงเรื่อง
ทางกายที่เนื่องกันอยู่กับวัตถุแม่กายก็เป็นวัตถุมีวัตถุที่เนื่องกับกายเรียกว่าระบบกายเราก็มีตัณหาเนี่ย เป็นเครื่องทำให้เกิดความยุ่งยากขึ้นมา The first level is the physical level, by which we mean our bodies, the bodies that are in touch with, which are part of the physical material world. When there is tanha regarding our bodies, then they are disturbed and a lot of problems arise. ทีนี้ชั้นที่สองระดับที่สองคือระบบจิตล้วนๆจิตล้วนๆไม่เกี่ยวกับสติปัญญาเป็นระบบไซคิกเมนตัลอะไรก็แล้วแต่เป็นจิตล้วนๆถ้าอย่ามีตัณหารบกวนจิตนี้จะมีความงามตามลักษณะของจิตจิตจะทำหน้าที่ของจิตคือการก่อให้เกิดสิ่งใหม่คำว่าจิตนี่มันก็แปลว่าคิดนึกคือการก่อสิ่งใหม่นั่นเองแล้วความหมายพิเศษมีว่าวิจิตคืองดงามถ้าอย่ามีตัณหาสกปรกเข้าไปครอบงำจิตก็ทำหน้าที่อย่างถูกต้องแล้วก็งดงามนี่เรียกว่าระบบจิตล้วนๆยังไม่เกี่ยวกับสติปัญญาก็ถูกตัณหาทำลายเสีย The next or second level is that of the mind all by itself. This is just the natural level of mind. It's not the higher spiritual level that is of mindfulness and wisdom, but it's just the ordinary natural level of mind. When there's no tanha disturbing or possessing the mind, then it is naturally pure and clear and is able to perform its duty very smoothly. The meaning of the word mind or citta is something which causes new things. It creates new things. The mind means to think. And thinking means creating new things, making new things. This is the activity, the natural activity of the mind. And when there's no tanha, this function of the mind can happen quite smoothly, quite peacefully. There's another word, vichitta, which means beautiful. This mind is beautiful and clear when it's not disturbed by tanha. But this is just the mind itself. This is not yet the spiritual level. ถึงระดับที่สามคือระบบสติปัญญาซึ่งไม่ทราบจะเรียกว่าอะไรดีอาตมาเรียกว่าระบบวิญญาณเพื่อตรงกับคำว่า spirituality ระบบวิญญาณนี่หมายถึงทิฏฐิความคิดความเห็นความเชื่ออุดมคติอะไรต่างๆมันรวมอยู่ที่ระบบนี้ถ้ามันถูกต้องมันก็วิเศษที่สุดนะระบบสติปัญญาก็สูงสุดไปถึงสัมมาทิฏฐิสามารถจะขจัดปัญหาทั้งปวงได้โดยสิ้นเชิง เดี๋ยวนี้ตัณหาก็รบกวนและทำลายเสียแม้ระบบสติปัญญาสุดท้าย The third level or system is that of the mindfulness wisdom faculty or aspects of mind. This in Thai we've called it spiritual or tang vinyan to try and show the distinction between the ordinary mental level. This third level
if it is free of tanha, if the spiritual aspect of mind is free of this blind craving, then that is something very special. By this spiritual level, or the level of awareness and understanding, of spiritual awareness and understanding, we're talking about one's views on the world, one's perspectives, beliefs, theories, and ideals regarding life in the world. If this is disturbed by tanha, then this whole level, spiritual level, is destroyed, and there's no ecology. Its natural ecology is wiped out. So this is on the last of the three levels, the spiritual level. ตัณหาทำลายระบบแรกระบบกายระบบวัตถุคือมันทำให้อยากอย่างโง่เขลาแล้วมันก็อยากมากจนเกินความพอดี เกินความถูกต้องพอดีมันก็กลายเป็นโทษขึ้นมาทันทีมันทำให้ในบ้านเรือนของเรามันรกเต็มไปด้วยสิ่งไม่จำเป็นข้างล่างก็เต็มไปด้วยสิ่งไม่จำเป็นบนเรือนก็เต็มไปด้วยสิ่งไม่จำเป็นมันก็เป็นปัญหาเป็นภาระเป็นยุ่งยากแล้วก็ต่อสู้แย่งชิงแข่งขันกันในทางฝ่ายวัตถุความวินาศหรือความสงบความวินาศก็ทำลายความสงบฝ่ายวัตถุเสียสิ้นนี่ปัญหาทำลายนิเวศวิทยาฝ่ายกาย When tanha and this stupid desires affect the body, when there is tanha regarding the body, the physical material side of life, then it will lead to very strong desires which will automatically bring danger and punishment. And now there's so much tanha on this physical level that everyone's houses are just full up with things that nobody needs. Our houses are cluttered with junk that we've accumulated because of this kind of desire. And so in getting it, in accumulating it, there's a lot of destruction taking place. ไปสำรวจดูในบ้านเรือนของท่านในบ้านเรือนของท่าน มันมีสิ่งที่ไม่จำเป็นจะต้องมีสักกี่อย่างที่จำเป็นจะต้องมีแท้ๆจำเป็นแท้ๆสักกี่อย่างในบางบ้านเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่จำเป็นเรามาฟังวิทยุ ว่าฝรั่งเขาซื้อกรงนกเขาชวาทำอย่างสุดฝีไม้ลายมือราคาตั้งหมื่นกรงนกเนี่ยเปล่าๆนี่ราคาตั้งหมื่นผัวซื้อไปกรงหนึ่งเมียก็ซื้อไปกรงหนึ่งแล้วถามว่าเอาไปทำอะไรเขาจะไปทำโป๊ะไฟฟ้า คิดดูสิมันจะไปเพิ่มไอ้สิ่งไม่จำเป็นขึ้นในบ้านในเรือนมากน้อยเท่าไหร่มันทำลายความปกติความถูกต้องความพอดีกันสักเท่าไหร่ Would you all please check your homes? Take a good survey of your homes and see how many things you have which are totally unnecessary. Take a look at all the things we have in our houses which we really don't need, which just clutter up and destroy the ecology of our homes. For example, we heard on the radio that there were two foreigners. The wife spent $400 to buy a bird cage, and so did her husband. And then they asked, why were you spending so much money on a bird cage? And they said they were going to take it home and put a light bulb inside to make some nice lampshades.
So this is the kind of way we do things now. And so the ecology of our homes, our physical ecology, is consequently a mess. So please take a good look at your own homes. หนังสือพิมพ์แต่ละฉบับเต็มไปด้วยโฆษณาสินค้าพึบไปหมดอาตมาเอามาดูคนแล้วคนอีกจนเวียนหัวหาไม่พบสิ่งที่ตัวเองควรจะซื้อสักสิ่งไม่มีนี่การโฆษณานั่นทำให้คนต้องซื้อมันก็ผลิตออกมาอย่างอุตสาหกรรมมันจึงมีมาโฆษณากันถึงขนาดนั้นอุตสาหกรรมระบบอุตสาหกรรมมันทำลายความพอดีความถูกต้องความพอดีของนิเวศวิทยาในบ้านเรือน In every newspaper, it's just full of advertisements for all kinds of things, all kinds of consumer goods. I've studied these newspapers very carefully, and I've searched very diligently until I got dizzy looking for something worth buying. And still, after all these years, I've never seen anything advertised in the newspaper that is actually worth buying. But this is the result of this industrial world of ours. We've got these newspapers stirring up all kinds of desires, and because we've got this industrial mentality where we're creating all these things, and then we have to convince people to buy them. And this is all run on desire, on Dhamma. So this industriousness, our industry, has destroyed not only the ecology of the world, but the ecology of our homes and our own bodies. คำว่าตัณหาเนี่ยมันมีความหมายกว้างได้ถึง3ทิศทางคืออยากจะได้เอาวัตถุนั่นมาอย่างหนึ่งแล้วอยากจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อย่างหนึ่งแล้วก็อยากไม่ให้เป็นไม่ให้มีไม่ให้ได้ไม่ให้มีเป็นนี่อีกอย่างหนึ่งมันเป็น3อย่างดังนั้นมันจึงมีทางรบกวนจิตใจมากThis Dhamma is very broad, and so it has 3 basic directions or ways of disturbing the mind. The first is the desire to get things, to have them, especially material things. The second is the desire to become something, to be something. And then the third kind is the desire to not be, to not exist, the desire for annihilation, desire to not become something. Because there are these 3 kinds of desire, it has many different ways of disturbing the mind and destroying our ecology. ทีนี้ตัณหาก็รบกวนระบบจิตระบบที่2เรียกกันว่านิวรณ์เป็นเครื่องรบกวนอย่างยิ่งแม้จะไม่ถึงตายแต่มันก็รบกวนเสียความสงบสุขเหมือนกับแมลงวีตัวเล็กๆมารบกวนที่ตาที่หูที่จมูกแล้วก็เหลือที่จะทนได้ก็บันดาลโทสะนิวรณ์ก็รบกวนจิตขนาดนี้ไม่ถึงตายแต่ก็เหลือประมาณทนไม่ได้เป็นการรบกวนระบบจิตล้วนๆก็เสียไป This Dhamma also disturbs the second level, the purely mental level. This is what we call the nivarana or hindrances, which they disturb the mind.
They don't kill us or do anything like that, but they constantly keep us off balance and annoyed. These nivarana are like gnats that buzz around in our face and our eyes. They won't kill us, but they can really annoy us to the part that they make us pretty angry. So these tanha has the same effect on the mind. It becomes all these hindrances, these nivarana, which disturb and annoy us pretty much all the time. นิวรณ์พวกหนึ่งพวกแรกก็มาในรูปของกามารมณ์เกี่ยวกับกามารมณ์ความรู้สึกคล้ายไปในทางกามารมณ์เพียงแต่ความรู้สึกก็รบกวนเหลือประมาณตัณหาพวกหนึ่งรู้สึกไปในทางตรงกันข้ามคือไม่ชอบขัดใจไม่ต้องการเป็นระบบโทสะที่นี่ก็ระบบโง่ทำให้มึนชาง่วงซึมหูหดเหี่ยวบ้างตรงกันข้ามฟุ้งซ่านไม่สงบบ้างในที่สุดก็สงสัยลังเลในชีวิตไปเสียทุกเรื่องเป็นลังเลในชีวิตประจำวันนี่ก็ทำลายความสงบสุขหมดสิ้นไม่มีเหลือในทางฝ่ายจิตล้วนๆทางกามารมณ์ทางตรงกันข้ามคือไม่ชอบแล้วก็ทางหดหู่ทางลดลงไปแล้วก็ทางฟุ้งซ่านขึ้นมาแล้วก็ทางสงสัยไม่แน่ใจนี่นิเวศวิทยาของจิตสูญเสียไปหมดเลยไม่มีอะไรเหลือสักนิด Tanha becomes these 5 hindrances. The first one is desire in a sensual or sexual direction. Here we mean just the feeling of desire itself. We don't mean any action based on it, but just that feeling of sensuousness, sensual, sexy desire in the mind. This disturbs the mind a great deal. And then on the other side is the hindrance of aversion or ill will. And this, even if not acted on, just this feeling of aversion in the mind, of ill will, this negativity in the mind, is quite disturbing. Then there's the kind of ignorance and delusion sorts of hindrances. The first is dullness of the mind, when the mind is depressed, flat, dull, sluggish. Then there's the opposite of that, which when the mind is excited, distracted, when it's bubbly and bouncing and has a kind of out-of-control energy. And then the fifth of these is doubt, uncertainty, not knowing what is correct, not knowing what is safe, having doubts and a lot of uncertainty about life. This is the fifth of these hindrances. This is just on the mental level itself. We're not talking about action out in the world, but just these kind of feelings in the mind of sensual desire, of aversion, of dullness and sluggishness, of distraction, and of uncertainty. These will destroy, these will harm the mind's ecology a great deal. And these are things which are coming up all the time, although many people don't recognize them or pay attention. But they're coming up and keeping and harming our mental ecology almost continuously. ในทางบวกคือกามารมณ์ทางลบคือไม่ชอบใจนี่ยังรบกวนน้อยในทางโมหะทางโง่ของความเป็นบวกและความเป็นลบเนี่ยรบกวนมากคือความสงสัยหรือความไม่แน่ใจไอ้ doubt ไอ้ hesitation นั่นน่ะมันสงสัยแล้วมันก็ไม่แน่ใจนี่มีจะก็มีอยู่ตลอดเวลาก็ได้แต่มันชินชากันไปเสียจนไม่รู้สึก
มันถูกรบกวนอยู่ด้วยความไม่แน่ใจในความปลอดภัยไม่แน่ใจในความถูกต้องไม่แน่ใจในชีวิตไม่แน่ใจนี่อยู่ด้วยความชินชานี่รบกวนความปกติสุขของจิตไปเสียหมดนั่นขอให้สังเกตดูให้ดีๆถึงกับทำลายนิเวศวิทยาของจิตถูกพังทลายลงไปโดยนิวรณ์ข้อนี้ The positively directed hindrance of sensual desire, the negatively aimed one of aversion, these don't disturb the mind nearly as much as the hindrances of delusion, of stupidity. Especially, the most disturbing of all of these is the one of hesitancy, of doubt. Because the mind doesn't know, then the mind is always hesitating. It's never sure of itself. There's always this hesitancy, and then after a moment's hesitation, there's doubt. There's no clarity or understanding of what to do, of what is correct, of what is safe, of what life is about and how we should respond to life. All of this becomes subject to doubt, uncertainty, and this is tremendously disturbing for the mind. This is the most dangerous thing for the mind's ecology. This hesitancy and uncertainty. But people are so familiar with this. It's been going on for so long, and we're so familiar with it, we don't even recognize it. We take it to be normal, to be natural. And so most people have no clue to the degree that their minds are being disturbed by this hesitancy, uncertainty, and doubt. But in fact, it's the most disturbing thing for the mental ecology and most harmful. ความสงสัยที่เต็มสำนึกก็รบกวนแต่ก็ไม่เท่าไรเราเคลียร์ไปได้ง่ายๆ แต่มันมีความสงสัยที่กึ่งสำนึกซิมมิคันชัดหรือใต้สำนึกซับคันชัดนี่ตลอดเวลาถ้าเราก็ไม่รู้สึกมันก็รบกวนอย่างที่ไม่รู้สึกแต่จิตก็สูญเสียความเป็นปกตินั้นบางเวลาเราจึงไม่รู้นี่ทำไมมันจึงไม่สบายใจอะไรรบกวนก็ไม่รู้ความสงสัยที่เป็นกึ่งสำนึกและใต้สำนึกรบกวนเหลือประมาณรบกวนอยู่คนบึ้งของจิตถ้าหมดความสงสัยโดยสิ้นเชิงนั้นเป็นพระอรหันต์นะขอให้ทราบไว้หมดความสงสัยโดยสิ้นเชิงเป็นพระอรหันต์ The uncertainty and doubt which is conscious, which we're aware of, this isn't so bad because we can cut it off, we can clear it aside. But the kinds of hesitancy and doubt and uncertainty which is semi-conscious, the kind that we're not even aware of, this is what's really dangerous because it's there practically all the time. It's constantly coming up and keeping and harming the mind's ecology. There are those times when you're just sitting and all of a sudden you just kind of feel, hey, what's wrong? Why don't I feel good? Why are things kind of not quite right? It's because of this hesitancy and doubt, which is not really conscious, it's just semi-conscious. But still it's able to destroy the mental ecology. It's only the arahant, the perfected being, that has totally gotten free of this. Otherwise, the mind is being kept off balance by these doubts and uncertainties. เราเงินไปฝากไว้ในธนาคารแล้ว แต่เรายังอดสงสัยไม่ได้ว่าธนาคารอาจจะล้มด้วยเหตุไรเราจะต้องทำอย่างไรเราจะได้ปลอดภัยอย่างไรเนี่ยคิดดูมันมีความระแวงความสงสัยความไม่แน่ใจหลายอย่างหลายร้อยหลายพันอย่างที่มันซ่อนอยู่ใต้สำนึกหรือครึ่งสำนึกนี่เรียกว่าธ
ทำลายนิเวศวิทยาของจิตลึกถึงที่สุดได้เลย For example, if we deposit money in the bank, and then we won't be able to help worrying about what will happen. What if the bank closes or goes bankrupt or something happens? And we have all these worries, these doubts, these uncertainties about putting money in the bank. And so they're disturbing the ecology of the mind constantly in this way. Whether, even if it's not conscious, it might be even below consciousness or semi-conscious, but still this is always there, disturbing and poking at the mind. ความสงสัยความไม่แน่ใจมันก็นำมาซึ่งความกลัวความกลัวมาเมื่อไหร่แล้วมันทำลายความสงบสุขหมดไม่มีเหลือและเรื่องที่ต้องกลัวในโลกนี้มากขึ้นทุกทีนะในโลกนี้ยิ่งเจริญทางวัตถุเท่าไรเหตุให้เกิดความกลัวก็ยิ่งมากขึ้นมันก็กลายเป็นโลกแห่งความกลัวไปเสียหาความสงบสุขไม่ได้นี่สูญเสียนิเวศวิทยาทางจิตยิ่งกว่าใดสิ่งใดๆยิ่งกว่าทางวัตถุที่จะเปรียบกันไม่ได้ When there are these doubts and uncertainties, then they bring on fear. And so there's all kinds of fears in people. And then the more we have material progress, the more it creates things that are frightening, things to be afraid of. And so now we live in a world of fear. There's all this doubt and uncertainty. There's this complex, dangerous material world we've created. Much worse, much more frightening than the natural world that we started with. And so we live in a world of fear. And it's this fear is always disrupting and harming the peacefulness of the mind. It destroys the mind's ecology much worse than the destruction in a way that can't even be compared to the destruction on the bodily or physical level. ที่นี่ก็มาถึงระบบที่3หรือระดับที่3คือทางวิญญาณมันจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิความรู้ความเข้าใจความเชื่อความคิดเห็นความอย่างถูกต้องเป็นสัมมาทิฏฐิมันก็ถูกรบกวนสูญเสียไปหมดด้วยกิเลสตัณหาที่เรียกว่าเมื่อความถูกต้องทางจิตทางวิญญาณไม่มีแล้วความถูกต้องทางอื่นก็สูญเสียหมดไม่มีเหลือแต่เราก็ยังไม่สามารถจะแก้ไขปัญหานี้ได้ขอระบุลงไปตรงๆว่าการศึกษาในโลกของเรามันไม่พอที่จะสร้างสิ่งที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิแล้วก็สูญเสียความสงบสุขในระดับที่3คือทางสติปัญญานี่เรื่อยไปสติปัญญาของเราถูกรบกวนถูกทำลายไปถึงขนาดที่เรียกว่าตรงกันข้ามจนไม่เป็นสติปัญญา Now we come to the third level, or the third system, ecological system. This is the spiritual level of the level where mindfulness and wisdom operate. This specifically is the realm of samadhi, or right view, right understanding. Because of desire and all the things that come with desire, these destroy this level of samadhi. So there's no right understanding, no right
view, right perspective on life in the world. And when this level of samadhi is interfered with, then it will make it impossible for the other levels to be okay. So, and then we have a world where the education, all the kind of education and communication and information in this world, none of it leads to right understanding. All of it is going in a different direction. And so the kind of education we have is not capable of developing right view or right understanding. And so the spiritual ecology has, in the way things are operating in this world, has no chance of being healthy. It's always going to be disturbed and twisted by desire. And then this in turn makes it impossible for the other levels of ecology to be healthy and natural. สรุปความแล้วคือเราไม่มีความถูกต้องในทางวัตถุหรือร่างกายนี่หนึ่งเราไม่มีความถูกต้องทางจิตนี่หนึ่งเราไม่มีความถูกต้องทางวิญญาณหรือทางสติปัญญานี่หนึ่งไม่มีความถูกต้องกันอยู่ครบทั้งสามทางแล้วจะมีอะไรเหลือคอยคิดดูจะพูดถึงนิเวศวิทยาส่วนไหนกันเล่าถ้ามันไม่มีความถูกต้องแม้แต่ทางเดียวในสามทางนี้ So if we look honestly, we have to see that the physical ecology, the body's ecology is not correct. The mental ecology is not correct. And the spiritual ecology is not correct. In that case, what's left? What are we left with when all three levels or aspects of our ecology are harmed and disturbed? So what kind of hopes can we place on ecology when it's in such a state? ความรู้และการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ได้ทำให้เกิดคำพูดประโยคหนึ่งถึงสูงสุดวิเศษสุดประเสริฐสุดเป็นอมตะที่สุดคือประโยคที่ว่า The fittest the survival the fittest the survival เหมาะสิ่งที่เหมาะเท่านั้นน่ะสิ่งนั้นจะอยู่คือจะรอดชีวิตไม่เหมาะตายถ้าเราจะต้องสนใจถึงคำว่าเหมาะที่สุดในที่นี้คือความถูกต้องตามอะไรถูกต้องตามกฎของอิทัปปัจจยตากฎของอิทัปปัจจยตาถูกต้องตามกฎของอิทัปปัจจยตาจะเกิดความเหมาะสมที่สุดที่จะอยู่รอดขอให้พิจารณาข้อนี้กันให้มากว่า the fittest the survival The Western scientific tradition has produced one sentence which has a very deep and profound meaning. This sentence expresses a level of Dhamma which is on the level of the deathless, which leads to deathlessness. This is the sentence or the phrase survival of the fittest. Expresses a very profound Dhamma truth. But because whatever is truly fit will survive, anything that is unfit or unsuitable will not survive. But when we say this, we must be very careful to understand what is meant by fit, by suitable,
or proper. This has been greatly misunderstood around the world. So we must understand what it means to be fit. Here, to be fit or suitable means to be correct. And correct means correct in terms of the law of itapajayata. Survival of the fittest means that those beings which are correct according to the natural law of conditionality, of interdependency, interrelatedness, these are the beings that will be able to truly survive. ในภาวะ fitness หรือ fitness นั่นน่ะคือมัชฌิมาปฏิปทาในพระพุทธศาสนาหรืออริยมรรคมีองค์8อริยมรรคมีองค์8 the fitness ที่จะมีเคยไว้ว่าดังนั้นพุทธศาสนาจึงเป็นวิทยาศาสตร์หรือเป็นยอดวิทยาศาสตร์ This by the fittest then means the middle way or the Noble Eightfold Path which the Buddha has taught. This middle way or the Noble Eightfold Path, this is what it is to be the fittest in order to survive in the most complete way. This then shows how the Buddha Dhamma is a science, is in fact the pinnacle of science, because it completes this discovery of Western science and shows the most profound meaning of survival of the fittest. The fittest ไม่ใช่ positive ไม่ใช่เป็นฝ่ายบวก positive นี่ไม่ใช่ the fittest มันเป็นฝ่ายบ้าเดี๋ยวนี้เราบ้าบวกกันทั้งโลกบ้า positive กันทั้งโลกเราก็ไม่พบ the fittest ขอคิดดูเราจะไปหลง positive ไปหลง negative แล้วเราไม่มีทางจะพบ the fittest ซึ่งเป็นมัชฌิมาปฏิปทา The fittest which we're talking about here is neither positive nor negative. Nowadays the entire world is going crazy over the positive. Everyone is deluded and hung up on the positive. And so there is no fitness. There's no fitness which is suitable for survival, because we're so crazy, we're so intoxicated with the positive. โลกของเรากำลังบ้าบวกจนใช้อุตสาหกรรมเป็นเครื่องมือถ้าขืนบ้าบวกอย่างนี้คือเจริญในทางวัตถุอย่างนี้ก็นำไปสู่ความวินาศเพราะมันไม่ใช่ the fittest มันไม่พอดีมันไม่ถูกต้องมันไม่พอดีคอยคิดกันเสียใหม่อย่าไปหลง positive อย่าไปหลงพึ่งอุตสาหกรรมซึ่งสร้างเหยื่อของกิเลสทั้งนั้น Because we're insane with the positive, then we have to depend on all this industry to cater to this insanity of ours. And then this industry is destroying our world. And so, thus, because of our indulgence, our attachment to the positive, we're making things worse and worse and worse. So we need to, and so survival becomes more and more difficult, because this concept of survival of the fittest is totally misunderstood. We don't have a fitness. All we have is attachment and delusion with the positive. So there's no fitness, and so survival becomes more and more difficult. This needs to be considered
quite carefully so that we can recover a fitness, a spiritual fitness where there is no more delusion with the positive or the negative. ธรรมชาติเขาจัดมาดีแล้วที่จะเหมาะสมอย่างไรแต่เราละทิ้งธรรมชาติดูถูกธรรมชาติหมิ่นต่อธรรมชาติไม่เอาตามธรรมชาติเราก็ดัดแปลงไปตามกิเลสตัณหามันก็ไม่พบความถูกต้องไม่พบความเหมาะสมที่จะรักษาไว้ได้เป็นความปกติของธรรมชาติ Nature by itself has managed things quite well. It's arranged things and a natural ecology in a very good way. But we don't appreciate that at all. We disparage nature, we look down on it, we have no appreciation or respect for nature. And so we've tried to redo everything in our own way, according to our own desires and ignorance. And so we've messed up the ecology. Thus there's nothing is correct anymore because it's all based in our own ignorance and desire. Nothing is correct. This suitability or fitness is lacking. ขอเวลายกตัวอย่างเรื่องที่จะให้ความเข้าใจเรื่องนี้ได้ดีที่ชุมพรน้องชายอาตมาเขาเลี้ยงลิงคือลิงประเภทลิงกังหน้าแดงก้นแดงหางสั้นนิดเดียวเป็นลิงที่ดีที่สุดสำหรับจะขึ้นมะพร้าวไม่มีลิงพันไหนสู้ได้แล้วเขาทำที่มันนอนอยู่ที่ต้นมะพร้าวน่ะเป็นชั้นออกมาเท่านั้นเป็นชั้นออกมาเท่านั้นสำหรับลิงเป็นนั่งบนนี้ได้ไม่ทำหลังคาให้ไม่ทำเป็นกุฏเป็นหลังคาให้อาตมาถามเขาว่าทำไมทุเรศทารุณต่อลิงนี่นักก็ไม่ทำไอ้หลังคาให้เขาสักหน่อยเขาจะได้กันฝนให้น้องชายเขาหัวเราผมเคยทำหลังคาอย่างนี้แล้วมันขึ้นไปนอนบนหลังคาฝนตกมันยังขึ้นไปอยู่บนหลังคาฝนตกแท้ๆก็ไปอยู่บนหลังคาคิดดูเถอะว่าไอ้ความเหมาะสมของธรรมชาตินั่นน่ะมันเป็นอย่างนี้เราอย่าเอาบวกเอาความรู้สึกฝ่ายบวกไปยัดให้กับความถูกต้องต้องพิจารณาดูตามธรรมชาติให้ดีๆ Let me take a little time to tell you a story which illustrates an important point. In Chumpon, the province north of here, we visited น้องชายของอาจารย์หรือน้องชายเข้ามาน้องชายลูกพี่ลูกน้องคัดซิ่งI visited one of my cousins up in Chumpon, and he had a kind of monkey. I think it's a langur, which is a black monkey with a short tail and a white patch on its throat, which is the best kind of monkey for collecting the coconuts from the palm trees. So he had this monkey, and he built a little platform onto a tree for the monkey to sleep. And we asked him, why are you so cruel to the monkey? Just giving it a platform, why don't you build a roof for it to protect it from the rain and wind? And my cousin said, because when I did, and then he laughed at me for not knowing any better. And he said when it rained, the monkey just slept on top. It slept on top of the roof whether it was raining or not. So this shows the natural ecology, how things are naturally. And then we can see how human beings are always interfering because of our attachment to the positive. How we always have to add something to the natural ecology. We're never satisfied with the way things naturally are. We always have to make it more positive according to our own ignorance and desire. ที่นี่มาดูกันในชาดกในคัมภีร์ชาดกทางพุทธศาสนาของเราบ้าง
คือโพธิสัตว์นะหมายถึงผู้จะเป็นพระพุทธเจ้าในเรื่องชาดกก็ต้องมีทุกเรื่องโพธิสัตว์นกตัวหนึ่งเขาหัวเราะเยาะลิงฝนตกหนาวลิงหนาวตัวสั่นเขาหัวเราะเยาะลิงหาว่าลิงโง่ทำไมไม่ทำรังอยู่เหมือนกับเรานกก็ทำรังอยู่สบายที่ลิงมันก็บอกว่าโอ้นั่นมันบ้านะไม่ต้องมีรังไม่ต้องมีรังไม่ต้องมีรังลิงโกรธขึ้นมาแล้วก็ฉีกรังนกหมดฉีกรังนกทั้งหมดนกก็เลยไม่มีรังจะอยู่เพราะว่าปากมันไม่ดีนี่ปากมันไปสอนเอโคโลยีให้แก่ลิงมันไม่ต้องการอย่างนั้นนี่ชาดกในชาดกก็ยังมีอย่างนี้โพธิสัตว์จึงเป็นเทวดาก็หัวเราะใหญ่ลิงปากไม่ดีนกปากไม่ดีไปสอนลิงให้ทำรังพระโพธิสัตว์เป็นเทวดาโพธิสัตว์คือผู้ที่จะเป็นพระพุทธเจ้าครับแล้วเป็นลิงหรือเป็นนกเป็นเทวดาที่มองดูที่เวลามองดูเรื่องนี้ครับ There's or we can look at one of our Buddhist Jataka stories. In one story, the Bodhisattva, the Buddha to be, was some kind of spirit or tree spirit, and there was a monkey and a bird, and the bird went to the monkey and was kind of criticizing him for not having a house. The bird said, "Why don't you build a nest like we do? We have these nice nests to live in." And the monkey says, "We don't need those kind of things." And to show it, he went and destroyed the bird's nest. So because the bird was so stupid as to go and try and tell the monkey what to do, it lost its own nest. And the bodhisattva that was listening had a good laugh by this story. นี่เราไปสอนนิเวศวิทยาให้กับลิงนี่ขอให้สนใจว่าความถูกต้องมันอยู่ที่ไหนความถูกต้องสำหรับลิงมันเป็นอย่างไรความถูกต้องสำหรับนกมันเป็นอย่างไรแล้วเราก็จะพบว่าไอ้ความถูกต้องของมนุษย์นั้นมันเป็นอย่างไรเดี๋ยวนี้เราสร้างตึกคอนกรีตราบฟ้ากันจะเต็มโลกอยู่แล้วนี่จะเป็นเรื่องถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง So that was a matter of teaching ecology to monkeys. What we need to consider now very carefully is what is correct for the monkeys, and then what is correct for the birds. If we examine this carefully, then we'll discover what is correct for human beings. But nowadays we've built these concrete monstrosities, these skyscrapers all over the place. They're filling up the world. We need to take a very serious look and learn from nature what is correct. ได้ยินเขาว่าอาตมาไม่ได้ยินจากตัวผู้พูดเองให้เขาว่ามหาตมะคันธีเป็นผู้พูดว่าอยู่กันอย่างระบบหมู่บ้านวินเลจอยู่กันอย่างวินเลจอย่าอยู่กันอย่างระบบซิตี้คือนครมหานครเราอยู่กันอย่างหมู่บ้านอย่าอยู่กันอย่างมหานครเราจะไม่มีปัญหาเรื่องนิเวศวิทยา I've heard, I didn't hear it from him myself, but I heard that Mahatma Gandhi has said that we ought to live as villages and not to live as cities. That it's more correct, or it is correct to live in villages and instead of all these big cities.
เราผ่านระบบหมู่บ้านมาไกลแล้วใครจะย้อนกลับไปหาระบบหมู่บ้านกันไหวนี่ระบบนครระบบมหานครบรมมหานครมันเข้ามาใครเคยคิดจะไปหาระบบหมู่บ้านจะคิดไหวไหมจะกลับไปไหวไม่ลองคิดดูเราก็เผชิญกับปัญหามหาศาลเกี่ยวกับนิเวศวิทยา We've gone beyond the village stage long ago. Is it really possible that we could go back to village life? Are we able to go back to village life? Now we've not only got cities, we've got metropolises, now we've even got megalopolises spreading all over the place. So are we able to go back to village life? Can we? Do we have the courage and the whatever it takes? This is something we should consider very carefully because the ecology is being destroyed continuously. ไหนๆเราก็ทิ้งระบบหมู่บ้านมาจนเป็นระบบมหานครแล้วเราก็ต้องยินดีเผชิญหน้ากับปัญหามหาศาลปัญหาอันใหญ่หลวงเกี่ยวกับนิเวศวิทยาระบบมหานครแต่มาเชื่อว่าถึงอย่างไรก็ตามเถอะมันทิ้งระบบของธรรมชาติไปไม่ได้คอยหันไปหาระบบธรรมชาติคือความถูกต้องพอดีถูกต้องต่อกฎอิทัปปัจจยตาเอาตัวอย่างเรื่องลิงกับเรื่องนกมาเป็นอุปมาแล้วก็แสวงหาความถูกต้องของระบบนิเวศวิทยาในระบบมหานครให้จนได้มันก็คงจะมีทางเหมือนกันแหละ Whatever, we've abandoned the village life long ago, and now we've taken to the city life, to the social system of cities and of town cities and all these huge metropolises that we have. And so we must be content with facing all the problems, the huge and enormous problems created by the decisions and choices that have been made. But although we've abandoned the village life, we cannot abandon nature. We cannot abandon natural law. There's a system within nature which we cannot escape. And so even if we're stuck with our city way of life, with our social systems based in these huge cities, even so, we have to get to know the law of nature, the law of itapajayata. We have to be correct in terms of this law of conditionality, interdependency, and interrelatedness. ที่นี่มันก็มาถึงปัญหาใหญ่อีกอันหนึ่งคือเกี่ยวกับอำนาจเราจะมีอำนาจอะไรมาบังคับให้ช่วยกันจัดระบบนิเวศวิทยานี่ให้มันถูกต้องยิ่งเราเป็นประชาธิปไตยแล้วเราจะเอาอำนาจอะไรมาบังคับมันจำเป็นต้องมนุษย์บุตรชนมนุษย์ธรรมดาสามัญมันมีกิเลสตัณหาถ้าไม่มีอะไรบังคับมันก็ไม่เอานี่ต้องบังคับแม้แต่ให้ช่วยตัวเองเนี่ยบังคับให้ช่วยตัวเองเนี่ยมันน่าหัวน่าสงสารมันไม่ช่วยแม้แต่ตัวเองนี่ปัญหามันอยู่ที่อำนาจเราจะใช้อำนาจอะไรบังคับเมื่อเรามีอำนาจทางอาทยาเราก็ใช้อำนาจทางทำความเข้าใจเกลี้ยกล่อมกันเหมือนที่ท่านทั้งหลายมาประชุมกันที่นี่ก็จะแสวงหาอำนาจความเข้าใจถูกต้องระหว่างกันและกันแล้วเราอาจจะได้ใช้อำนาจนี้บังคับจึงขออนุโมทนาด้วยที่พยายามแสวงหาความเข้าใจถูกต้องแล้วมาช่วยกันดำเนินกิจการอันนี้ So we use the examples of the monkey and the bird as metaphors to help us to think about what is truly correct in terms of nature and natural law. The next question is,
where are we going to get the power and authority to establish or to find a correct ecology? Where are we going to find the power to return the ecology to a proper, correct, and healthy state? Because with ordinary worldlings, if there's no power forcing them to do something, they won't do it. People even have to be forced to help themselves. If we really watch what people are doing with their lives, we see that we actually have to make them do the things that are good for them. Just like you have to make a child swallow medicine. This is the state of affairs. So this brings us to the question, where are we going to find the power or authority to bring about a good ecology? When we don't have the power of weapons, when we don't have armies to force people in that way, we have to depend on the power of understanding. We have to get together like this and speak in order to develop a proper understanding that will enable us to do what we need to do. So, and then this understanding we develop here can be taken and through the power of understanding can spread and operate in other places. So we'd like to express our support for this meeting together like this in order to develop the power of understanding so we don't have to rely on weapons. ข้อนี้ทำให้ความคิดย้อนกลับไปหาประโยชน์อะไรบางอย่างของระบบราชาธิปไตยแต่ไม่ใช่ระบบทุรราช ระบบราชาธิปไตยที่ถูกต้องก็มีอำนาจบังคับเช่นพระเจ้าอโศกเป็นตัวอย่างบังคับเฉียบขาดแต่ละบ้านต้องปลูกต้นมะม่วงต้องปลูกต้นพิกุลดอกหอมต้องปลูกขนุนคือว่าปลูกทั้งไม้อาหารและไม้ที่ทำให้งดงามแล้วก็ขอร้องเรื่องว่าไม่ทำลายสัตว์พระเจ้าโศกต่อรองว่าแม้ในวังนี่ในราชวังนี่วันหนึ่งฆ่านกยูงเพียงตัวเดียวเพื่อเห็นแก่สัตว์ขอท่านทั้งหลายอย่าทำลายชีวิตสัตว์นี่อะไรทำนองอย่างนี้หลายอย่างปรากฏอยู่ในจารึกพระเจ้าอโศกแต่ถึงอย่างไรก็ดีก็ยังไม่พ้นที่จะพยายามหาความเข้าใจถูกต้องความไม่บังคับคือการเกลี้ยกล่อมให้ประชาชนมีจิตใจดีเชื่อกันว่าจารึกตามภูเขาเพื่อจะน้อมใจประชาชนอาตมาค้นคว้าดูเพื่อจะหามาทำภาพตัวอย่างอินทลักษณ์นี่พบว่าเวสสันดรชาดกถูกนำมาจารึกมาสลักหน้าผามากที่สุดอาศัยเวสสันดรชาดกน้อมนำจิตใจของประชาชนให้เป็นไปในทางเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่หรือเสียสละนี่ระบบราชาธิปไตยแล้วก็ยังไม่พ้นที่จะต้องมีระบบใช้ความรักความเข้าใจความสมัครใจนี่อำนาจจะต้องมีมาทั้งอำนาจอาทยาและอำนาจความรักความพอใจความสมัครใจปัญหาเรื่องอำนาจที่ขานกยูงใครฆ่าในวังนี่มีการฆ่านกยูงได้วันหนึ่งเพียงตัวเดียวก็ไม่ไปทำลายชีวิตสัตว์น้อยที่สุดแล้วห้ามคนอื่น
คนอื่นไม่ต้องฆ่าหรือไม่ต้องฆ่าสัตว์ต่อรองว่าแม้ในวังอันมหาศาลก็ฆ่านกยูงเป็นตัวเดียว When we come to this point, then it makes us think of the old monarchy system, or the government by Raja. Now, don't confuse this with tyranny, but we're speaking of the monarchy in the way it's meant to be, especially with King Asoka as our main example. Back in Asoka's reign, we have some records on the Pillar Edicts that he actually made people plant trees, that he passed laws and forced different villages. He would force villages to plant mango trees, pikun trees, jackfruit trees, and things like this. So he made people plant both food trees and also trees which are beautiful to the eye. So this, in the old monarchy system, was how political power could be used for the sake of the ecology, even in the palace. But even so, he didn't just rely on force. There's also an attempt to talk to people and get them to understand the principles of Dhamma, so that people would voluntarily do what was proper. For example, he was able to limit the hunting of the aristocracy to just one peacock a day. Instead of going around in their ordinary way, just shooting and killing, he was able to get them to limit themselves to just one animal a day, to try and teach even the aristocracy, even the royalty, to respect life and not to kill other animals. So even if there is some political power to enforce certain laws, it still is necessary to work to develop a deeper understanding, so people know why and what they're doing. ที่นี่ใกล้ๆกับเราสั้นๆรัชกาลที่ 5ยังเป็นระบบราชาธิปไตยเรื่องพระยารัศดาเป็นจีนได้รับการแต่งตั้งจากพระราชาให้เป็นเทสาก็ยังใช้ระบบที่น่าดูอยู่คือบังคับเนี่ยพระยารัศดาเป็นเรื่องที่ไม่ควรลืมจำไว้พระยารัศดาจะบังคับประชาชนวันนี้ไปดูแลที่ทางอย่างนี้แกต้องปลูกอ้อยกี่กอปลูกมะละกอกี่ต้นเลี้ยงไก่กี่ตัวเลี้ยงหมูกี่ตัวบังคับชัดเลยแล้วให้ทำเนี่ยวันหลังมาดูนะวันหลังมาดูไม่ได้ทำบางอย่างไม่ทำก็ตีหัวด้วยกล้องยาวกล้องสูบยาแดงตีหัวแตกเนี่ยมันก็เรียบร้อยหมดเลยเห็นเลยคนหนึ่งเขาบอกว่าโอ้นี่ผมจะขุดยังไงนี่มันปลวกนี่มันศักดิ์สิทธิ์นี่ผมจะขุดดินตรงนี้ได้ยังไงไม่ต้องกูขึ้นไปเยี่ยวรถปลวกมึงขุดเดี๋ยวนี้เอาก็ราชาธิปไตยอำนาจบังคับอย่างนี้มันก็ยังมีประโยชน์อยู่นะเพราะเราก็อย่าลืมซะทีเดียวแต่เอาแล้วว่าเมื่อเราทำไม่ได้ในระบบประชาธิปไตยก็ทำความเข้าใจมาทำความเข้าใจกันให้ดีในระหว่างมนุษย์มันก็คงจะแก้ปัญหานิเวศวิทยาได้ไม่น้อยเหมือนกันนะนี่ในเมืองจีนทีระนองจังหวัดระนองแต่ที่จอมปลวกเขาให้เขาบังคับให้ขุดเลยประชาชนเขาถือจอมปลวกศักดิ์สิทธิ์ขุดไม่ได้ขุดตายนี่พระยาศดาช่วยแก้ขึ้นไปเยี่ยวรถให้มันหมดศักดิ์สิทธิ์แล้วจะได้ขุดได้เข้าใจ If we come much closer to home, we should think of Praya Ratsada, who was appointed by the king to manage things nearby in Ranong province, which is just northwest of here, on the Burmese border. And
he would go to the villagers and tell them what to plant, how much sugar cane to plant, how much rice, how many trees, and everything, and tell them what to plant. And then he'd come back later and see if they'd actually done it. And if anybody didn't do it, he had a long pipe for smoking tobacco, and he'd whack them over the head. And eventually they'd get around to doing it. Or there was one villager that had a termite mound in his field. And around in these parts, termite mounds are considered to be special or sacred. And so the villager was making excuses. I can't dig here. I can't plant anything here. There's a termite mound. It's holy. It's sacred. And so Phaya Ratsada climbed up on top and urinated all over the termite mound and said, it's not holy anymore. You can dig and plant. So this is an example, especially for the Thais, of something closer to home, which we should not forget. But this is from the old monarchy system. ไหนเล่าแล้วก็เล่าไปอีกเรื่องให้หมดมันเรื่องเผด็จการของพญารัศดากำลังประชุมกันอยู่ผู้ใหญ่บ้านผู้ข้าราชการเขาเอาโทรเลขมาส่งเจ้าหน้าที่โทรเลขมาส่งฉีกแล้วอ่านที่นี่ไม่รู้หนังสือไทยนี่อ่านเอาหัวลงถือโทรเลขอ่านเอาหัวลงแล้วก็อ่านไอ้คนนั้นมันโง่ปากว่านั่นหัวลงครับหัวลงครับกูอ่านได้เอาไปกล้องยาฟาดหัวมันเลยหัวลงกูก็อ่านได้นี่เรียกว่ามันบางทีมันก็ต้องมีอำนาจมีอะไรพอที่จะบันดาลสิ่งต่างๆให้เป็นไปได้อย่าลืมเสียทีเดียวเอาล่ะมาพูดกันเรื่องทำความเข้าใจระหว่างกันและกันหาอำนาจมาปฏิวัตินิเวศวิทยาจนได้ Since we're telling stories, we'll tell one more. Once Phaya Ratsada was in a meeting with various local officials, and then the telegraph man came with a telegram and gave it to him. Except Phaya Ratsada couldn't read Thai, so he was holding it upside down. And the man who delivered the telegram wasn't so bright, and he said, "It's upside down, sir. It's upside down." And then he just took his pipe and whacked him over the head and said, "I know what I'm doing. I can read." This is an example of how the absoluteness, the authority of how authority had to be used to get things done. เราจะเอาอำนาจอย่างนั้นมาจากไหนอีกต่อไปแล้วในโลกปัจจุบันนี้แต่ก็น่าจะคำนวณดูกันแล้วว่าถ้ามันมีอำนาจอันนี้มันจะง่ายสักเท่าไรมันจะเป็นไปได้สักเท่าไรถ้าเราอย่าได้บ้าหลงประชาธิปไตยให้มันมากไปนักคอยนึกถึงอำนาจที่ต้องมีใช้สำหรับบุตุชนคนโง่เขลากันบ้างคนโง่เขลายังต้องอำนาจอย่างนี้ Now where we're going to get authority and power like that these days, I don't know. But we still ought to consider it and try and reckon the value and effect of that kind of authority. And then we should be very careful these days about getting too carried away, getting too excited about democracy. Because for the ordinary people who, if we're honest, are not very intelligent and are doing things which are not very intelligent and very dangerous. We don't just mean the villagers, we mean the ordinary people running the banks and ministries and things. But there needs to be some authority to tell these ordinary people what to do. Otherwise, nothing is going to be accomplished. And so we need to
we may not be able, we're not talking about resurrecting the past, but we should reflect upon the past to see if we can learn something about the means and the way to develop a correctness in society, in the world, and in the ecology. ที่ภูมิเรียงตำบลภูมิเรียงไปจากนี่10 กิโลไปทางชายทะเลมีอนุสาวรีย์เหลืออยู่คือโบสถ์แบบมาตรฐานแบบชั้นดีชั้นเลิศอย่างที่สร้างกันในกรุงเทพแบบมาตรฐานแล้วก็ใหญ่โตที่สุดซึ่งธรรมดาต้องสร้าง3 ปีแหละต้องสร้าง3 ปีเลยที่ภูมิเรียงเจ้าพระยาอะไรบุญนาคที่เป็นเหมือนกับผู้มีอำนาจทางภาคใต้เขาสร้าง3 เดือนสร้าง3 เดือนไปดูหรือน่าจะไปดูมันสร้าง3 เดือนสำหรับโบสถ์ที่เขาสร้างกัน3 ปีนี่ก็ประโยชน์ของอำนาจของเผด็จการของราชาธิปไตยก็อย่าลืมเสียทีเดียวโอกาสใช้กันว่างกับประชาชนชั้นที่โง่เขลาแต่เอาละเราไม่เอาละหาทางออกไปตายดาบหน้าไปหาความรักความเข้าใจซึ่งกันและกันมาแก้ไขปัญหานี้เอาเลิกห่วงเผด็จการไปหาประชาธิปไตยกันต่อไป Or another example from very close in Phumriang, about 10 kilometers from here on the ocean, which many of you will be visiting today. There's the remains, there's a memorial of an old temple building of Uposatha Hall, especially for that period, of the very impressive size. And it was just like the ones being built in Bangkok, but here it was being built in a place like this. Normally it takes 3 years to build one of these really nice, large, ornate temple buildings. But it was built by a government official who was in charge of the South, and he had to return to Bangkok. So before he left, he wanted to build this memorial, and he did it within 3 months, what usually takes 3 years. And you can still go there and see it if you'd like. In fact, you ought to go take a look at it. This is another example of what can be accomplished with absolute authority. Nowadays, we probably can't do that. Instead, we're using democratic systems. But we should consider what has and can be accomplished by the proper use of authority. But nowadays, we've embraced democratic systems. And so instead of relying on that kind of power, we need to use love and mutual understanding if we're going to accomplish anything. But one should, especially when we need to consider the very difficult question of how to get ordinary people, especially the ones who are not very intelligent. How can we get ordinary, unintelligent, very self-centered people to do what is correct? This is a very difficult question, and we might be able to learn something from the past. แต่ก็น่าแปลกที่ว่าเผด็จการหรือราชาธิปไตยนั่นสร้างโบสถ์หลังนั้นแหละก็ไม่ได้มีการฆ่าใครแม้แต่สักคนเดียวเมื่อจะมายังเด็กๆยังหนุ่มๆยังก่อนบวชยังหนุ่มยังทันเห็นคนสุดท้ายคนหนึ่งที่ถูกลงโทษชื่อตานุชให้ดูที่หลังมีรอยแฉกๆ 2-3 รอยอย่างมากก็เพียงเขี้ยนหลังนั่นน่ะแล้วก็ไม่กี่คนหรอกไม่มีใครฆ่าใครตายเลยแล้วก็ไม่กี่คนที่ถูกเขี้ยนหลังก็นิรมิตในโบสถ์หลังนั้นเสร็จวัดนั้นถูกเปลี่ยนชื่อจากวัดเดิมมาเป็นวัดสมุหะนิรมิตสมุหะพระคลังนิรมิตก็น่าดูก็น่าพิจารณาว่าน่าจะใช้ระบบ
เผด็จการก็ไม่ต้องฆ่าใครนะมันทำด้วยความศรัทธาทุกคนมาร่วมศรัทธาถ้ามันสร้างโบสถ์นี่ถึงแม้จะถูกเกณฑ์มามันก็ยังมีศรัทธาอยู่ส่วนหนึ่งมันก็สร้างกันได้เสร็จภายใน3 เดือนแทน3 ปี So in considering these monarchical or absolute, even dictatorial systems, one should look at it carefully. For example, in this one in Pumriyang, this temple, in building it, not one person was killed. Before I ordained, when I was a teenager, there was still one man left who had helped build it, though the last man who had been punished. And on his back there were scars from 3 whiplashes. So the worst that had been done, as of very few people, a few, but not that many, very few had been whipped. But nobody was killed in the process. And so, because it was for a wat, for a monastery, a lot of this was done because people were motivated by faith. But still, it's amazing that this was all done in 3 months instead of 3 years. And so it was given the name Wat. Its name was changed to Wat Samu Niramit. Niramit is it's almost like to magically create something instead of the ordinary process. And so it was given this name because it had been built so quickly, so amazingly. แม้ในจิตใจของเขาก็ยังมีระบบนิเวศวิทยาอยู่มากไอ้คณะใหญ่ของเจ้าอาวาสสร้างล้อมเป็นวงอยู่แต่ตรงกลางเป็นที่ว่างปลูกส้มเต็มไปหมดกลางคณะปลูกต้นส้มใช่กับสวนส้มน้อยอย่างท่านเห็นทำจำลองไปเอาหินมาจากทะเลมันจำลองเป็นธรรมชาติเป็นถ้ำตามธรรมชาติเพื่อให้นั่งวิปัสสนาไปจำลองทำถ้ำนั่งวิปัสสนาเอาหินมามากมายแล้วหินชนวนแผ่นใหญ่ยาวตั้ง3 เมตรได้เนี่ยนั่นเป็นแท่นนั่งวิปัสสนารักนิเวศวิทยาวัดนี้ได้รวบรวมมะม่วงทุกชนิดมาปลูกไว้เป็นพิพิธภัณฑ์เลยและดอกจำปาทุกชนิดซึ่งท่านคงจะไม่เคยเห็นคือดอกจำปาสีครั่งม่วงสีม่วงสดเลยอาตมายังทันเห็นเป็นบุญตาว่าดอกจำปาก็มีสีม่วงมันไปเอามาทุกชนิดของดอกจำปาจำปีไม่ต้องพูดนั้นไปทำสระใหญ่ไปเอาเตามาจากสงขลามาปล่อยไว้ในสระนี้อาตมาต้องไปเสมอเป็นเด็กๆชอบไปดูเตานี่คนที่กล้าหน่อยก็ลงไปขี่หลังก็ได้จัดต้นไม้ต้นกัญญิกานี่เต็มไปหมดบางทีจะเป็นต้นกัญญิกาแรกที่นำมาสู่เมืองชัยยาดอกไม้แห่งนี้สารพัดอย่างเพราะในหัวใจผู้ที่นิยมเผด็จการนั้นมันก็ยังมีความรักธรรมชาติมีนิเวศวิทยาอยู่มากเหมือนกันอย่าแยกขาดกันเสียทีเดียวอย่ารังเกียจเลย And also in this person's mind there was a mental love for ecology. In this temple they planted trees all around the outside, and in the middle portion they planted orange trees, and so it became almost an orange orchard. But then they also went to the ocean and collect a lot of rocks and stones, and they built in the monastery a cave, and they had for sitting meditation, and there was a big 3-meter long slab of rock to sit on, and so they had this cave. This was an example of the love of nature which they were trying to recreate within the monastery. This was over 100 years ago. And then they had all kinds of flowers. They collected different kinds of varieties of mango from all over until they had like a mango museum, because they had
examples of all kinds of different mango trees. And they had some jampa flowers, which are very beautiful purple flowers, which they're no longer left. But when I was a child, I was able to see them, and I consider it a great privilege to have been able to see such beautiful flowers. And there were ganika trees and all kinds of other plants and trees and flowers all over the monastery. And so, although this person had dictatorial powers, had a very strong authority, still within their heart there was a love and appreciation for ecology. They dug a big pond and brought some big turtles from Songkhla. And when I was a boy, I would go as often as I could to watch the big turtles or tortoises. And those who were really daring would go into the water and ride on the backs of them. So this is something to consider. One should should be very careful about assumptions and say that dictators are this and ecology is that, and that there's never the twain shall meet. One should consider that it's possible that the two can go together. สรุปแล้ววัดนี้ก็เป็นสวรรค์หรือวรรณอุทยานของเด็กๆไปตามมีตามเกิดเด็กๆอย่างนี้ไปเล่นที่วัดแทนไปวัดอื่นเป็นสวรรค์ของเด็กๆวัดนี้ And so this monastery became a paradise for children. All the children in the area would sneak off to this wat whenever they could, because it was full of such wonders, but all of them were natural, living plants and animals. ขอให้นึกถึงประโยชน์หรือว่าความจำเป็นของเผด็จการจึงขอยกเว้นว่าภายในครอบครัวรั้วบ้านของเราถ้าเรายังใช้เผด็จการได้บ้างก็จะดีในครอบครัวรั้วบ้านของเรานะขอใช้เผด็จการตามส่วนเถอะสิ่งของวัตถุบุคคลถ้าเผด็จการได้ให้มีความถูกต้องเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในบ้านเรือนของเราถ้าเราทำนอกบ้านไม่ได้ก็ควรจะนำมาใช้บ้างในครอบครัวของเรามันก็มีประโยชน์นะไม่ใช่ไม่มีประโยชน์ระบบการใช้อาทยา So these are some of the benefits or values of an absolute authority, which should not be ignored. And even if we don't have this authority for the world outside of us, we should at least consider the home and how some use of authority within the home might be of benefit. That in that even if we're not able to use we don't have any authority outside the home, at least in arranging our own homes and the life of our own families, we might want to give some thought to the proper use of authority. เวลาที่เหลืออยู่น้อยนี้ก็จะขอพูดสักคำหนึ่งว่าเอาเรื่องอาทยาบังคับเผด็จการไปไว้เสียฝ่ายเลยมาพูดกันถึงเรื่องระบบเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเราเป็นมนุษย์นี่เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายช่วยกันสร้างโลกให้งดงามมาพูดถึงในแง่นี้กันที For the short time that remains, we'd like to talk about something else. We can put aside the idea of using force, using the authority and power of force, and instead we'd like to talk about being friends, being comrades in birth, aging, illness, and death, and how we all, as comrades in birth and death, can develop a world that is beautiful and peaceful. ลูกจ้างเสมียนพนักงานในคนงานของบริษัทโอเรียนเตลโฮเทลของบีกินเข้ามากันที่นี่เสมอขอให้บรรยายธรรมะอาตมาก็ยกเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ว่าเรามายึด
หลักเราเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายแม้แต่นายจ้างของเราเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเราเป็นสหกรณ์กับนายจ้างของเราสร้างโลกนี้ให้งดงามเราไม่เป็นลูกจ้างเราไม่ถือว่าค่าจ้างเราถือว่าค่าใช้สอยนายจ้างเขาให้เราเป็นค่าใช้สอยถ้าเรามาร่วมมือกันสร้างโลกนี้ให้งดงามไม่ต้องพูดลูกจ้างนายจ้างไม่มีแต่เพื่อนเกิดแก่เจ็บตายนี่เราจะสร้างนิเวศวิทยาได้น่าดูเพราะเราทำกันอย่างเพื่อนเกิดแก่เจ็บตาย The employees of the Oriental Hotel in Bangkok, as well as the B. Grimm Company and some others, have been coming here regularly asking for Dhamma talks. And the basic principle we try to explain to them is to just see everybody as comrades in birth, aging, illness, and death. Even our boss, to see the boss as just another comrade in birth, aging, illness, and death, with whom we have a cooperative to develop a world that is full of love, compassion, and peace. And so, instead of, and even our salary, to see it not as a salary or payment for services rendered, but to see it as money for living expenses which the cooperative has given us so that we can live. And so to look at things in this way as a cooperative among comrades in birth, aging, illness, and death, this is what we should work for. And so even the boss, we don't have to look at him as the boss just as another person in the cooperative with somewhat different duties and responsibilities. But if we have this attitude, grounded in a genuine feeling in our hearts of being comrades, of being human beings who go through the same experience of birth, illness, aging, and death. This is what we try to explain to them. ถ้าเรายังมีระบบนายจ้างลูกจ้างนายจ้างลูกจ้างนายทุนชนกรรมาชีพนายทุนชนกรรมาชีพเราก็ต้องทะเลาะกันเรื่อยไปเราจะต้องทะเลาะกันเรื่อยไปเราจะมีเวลาไหนมาจัดระบบนิเวศวิทยาเลิกไม่มีลูกจ้างไม่มีนายจ้างไม่มีนายทุนไม่มีชนกรรมาชีพมีแต่เพื่อนเกิดเพื่อนแก่เพื่อนเจ็บเพื่อนตายเป็นระบบสหกรณ์ใหญ่ช่วยกันสร้างโลกนี้ให้งดงามเราจะคิดอย่างนี้นายจ้างจะคิดอย่างไรตามใจช่างหัวนายจ้างฉันไม่เป็นลูกจ้างแต่ว่าฉันก็จะเป็นเพื่อนสร้างโลกนี้ให้งดงามเงินที่ให้มาเป็นค่าใช้สอยไม่ใช่ค่าจ้างเราลูกจ้างคิดอย่างนี้นายจ้างจะคิดอย่างไรช่างหัวนายจ้าง If we still have the attitude of being employer and employee, or the capitalists and the workers, then all we're going to be doing is arguing back and forth for the rest of eternity, and we'll never have time to deal with ecological problems and other social problems. So instead, we need to develop this attitude of a cooperative in which all of us are working together as genuine friends in birth and death in order to build a peaceful, just, and beautiful world. Now, it doesn't matter what the employer thinks. If the employer is still a little thick-headed and stupid and doesn't understand, well, don't worry about him. I am not going to be just hired labor. Let the boss think what he thinks, but I refuse to just be hired labor. Instead, I am going to function as a comrade in this great cooperative. We're all going to, of being comrades in birth, aging, illness, and death, and we're going to work for the common good, for peace and ecology in this world.
เราต้องบูชาระบบสหกรณ์ดูดิจักรวาลคอสมิกคอสมอสทั้งจักรวาลนี่มันอยู่กันอย่างสหกรณ์ระหว่างดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวดวงอะไรต่างๆโลกจักรวาลทั้งหมดมันอยู่กันอย่างสหกรณ์มันเนื่องกันและกันมันนั่นสัมพันธ์กันและกันมันจึงอยู่ได้ที่ในโลกเดียวนี่มันต้องมีการอยู่กันอย่างสหกรณ์กับมนุษย์กับสัตว์เดรัจฉานกับต้นไม้ต้นไม้กับแผ่นดินมันอยู่กันอย่างประสานงานเป็นสหกรณ์ในร่างกายนี้ทุกส่วนแห่งอวัยวะมันทำงานกันอย่างสหกรณ์มือตีนแขนขามันทำงานอย่างสหกรณ์ชีวิตจึงรอดได้ก็ให้ระบบสหกรณ์กลับมาในฐานะเป็นระบบเพื่อนเกิดเพื่อนแก่เพื่อนเจ็บเพื่อนตายกันเถิดเราจะมีเวลาสร้างสันนิเวศวิทยาให้ดีที่สุดWe need to appreciate and honor the cooperative system. If we look, the entire cosmos has been a cooperative all along. The stars and the planets are a cooperative. All of nature on this planet is a cooperative. Even our own bodies, the organs in the body, function as a cooperative. The cooperative system is natural, and it's been working all along. So we need to give this proper appreciation and respect. These systems based on the power of force, the power of money, the power of greed and fear, that's one way. But nowadays, we need to appreciate the power of love and have a cooperative. So we need to respect this and bring it back so that we can have some time left over. If we work in a cooperative fashion, we will have the time and energy left to build or recreate a good ecology. นกกับต้นไม้เนี่ยสหกรณ์อาตมานั่งดูแต่ละวันนกกินหนอนไม่รู้กี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนเพียงแต่ไม่มีนกแต่ต้นไม้ก็อยู่ไม่ได้ตายหมดระบบสหกรณ์มันช่วยกันอย่างนี้ต้องคอยนึกถึงใจความหมายของคำว่าสหกรณ์เราต้องอยู่กันอย่างสหกรณ์ไม่มีสหกรณ์เราก็ตายกันหมด The birds come and eat the caterpillars on the trees. One day they eat hundreds, thousands, we don't know how many worms. I sit here and watch the birds eating the caterpillars, the worm. If there weren't any of these birds, the caterpillars would eat all the leaves and the trees would all die. So for the trees to survive, we need the birds. And so just for this monastery to survive, it can only do so as a cooperative and not just of human beings. Unless we can live as in a cooperative, there's no way we can survive. So if we actually would watch nature carefully, we would see these things much more clearly. That we need to survive, we must live as a cooperative. เมื่อเราแรกมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆเราไม่มีไฟนะได้รับความลำบากที่สุดกลางคืนเราจะลงมาเดินไม่ได้เหมือนอย่างที่ท่านมาเดินนี่มันมีปลวกชนิดหนึ่งซึ่งท่านจะไม่เคยเห็นจะไม่รู้จักมันเป็นปลวกตัวใหญ่ยาวเกือบเซนหนึ่งแล้วก็ปากแข็งนี่กัดแล้วเลือดไหลทุกแผลเลยนี่ปลวกอย่างนี้จะเต็มไปหมดลงมาเดินกลางคืนไม่ได้งั้นมันก็จะรีบลงรูนี้ลงไปก่อนสว่างบางทีเหลืออยู่ก็มีพอมีกายไม่มีปัญหาเรื่องปลวกมันหายไปเองสหกรณ์เราอยู่ด้วยไก่นี่ไก่เป็นสหกรณ์สามารถที่จะเดินได้โดยไม่ถูกปลวกกัดปลวกครับเคยถูกกัดIn about 15-20 years ago or so, before there were any chickens here, there were a very large kind of termite, about that big. And these are pretty ferocious things. When they bite, they draw blood immediately. And I mean, they're big,
and it really hurts. There's still a few up in the hills if you go walk around at night. These termites only come out at night. They come out of their holes, and so that it was not possible to walk around after dark without getting bit by these termites. So the last few days you've been able to quite freely walk around at night, but in the old days you would have been chewed up by the termites. But now because of the chickens, we don't have any problem with the termites. So this is how Suan Mok, as it is, exists as a cooperative. And the cooperative includes the chickens and the dogs and many other beings as well. เดี๋ยวนี้ก็ยังมีถ้าจอมปลวกอันไหนที่มีสูง 3-4 เมตรวงรอบหลายๆเมตรคือปลวกชนิดนี้ตรงนั้นก็มีอยู่อันตรงนู้นก็มีอยู่อันแต่ไม่กล้าออกมาออกมาแต่เวลาที่ไม่มีคนนี่สหกรณ์ของกายไก่ The cooperative of the chickens are having a little meeting right now. These termites are still here. We're not saying that they've been all wiped out or anything. There are still some really big termite mounds around, a couple meters wide, a couple meters tall. But the termites don't come out so much these days. If there are people around, they'll stay much more inside. They're claiming they want their attention for their valuable work. นี่ค่าศึกดีกว่าค่าศึกของสหกรณ์ขอรับเป็นค่าศึกของสหกรณ์ความเห็นแก่ตัว selfishness นี่เป็นค่าศึกของสหกรณ์ในเมืองไทยล้มไปกี่สิบกี่ร้อยสหกรณ์แล้วก็ไม่รู้เพราะความเห็นแก่ตัวของสมาชิกทั้งโลกก็เหมือนกันสหกรณ์จะล้มก็ต้องล้มด้วยความเห็นแก่ตัวความมุ่งไปยังความเห็นแก่ตัวนี่ค่าศึกของความเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเห็นแก่ตัวเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายกันไม่ได้เมื่อเราแก้ปัญหานี้ไม่สำเร็จเราจะมุ่งทำลายความเห็นแก่ตัวทำลายความเห็นแก่ตัวแล้วเราก็จะมีเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเพื่อนเกิดแก่เจ็บตาย Next we need to point out the enemy of cooperatives. The enemy of the cooperatives is selfishness. In Thailand there's been many attempts to develop cooperatives, and almost every one of them has failed because of the selfishness of the members themselves. Or in recent world history there are many examples of cooperatives being forced on people basically by selfishness. And none of these modern recent events are proving that selfishness destroys the cooperatives. And so we need to combat this enemy of selfishness with the awareness and genuine feeling that we are comrades, we are friends, we're kin in birth, aging, illness, and death. If we have this must be the basis of the cooperative, not just mutual greed. Otherwise the selfishness will destroy the cooperative. We must have it based in the sense of being comrades in birth and death. ขอเพียงความไม่เห็นแก่ตัว non-selfishness ไม่ถึงกับ selfless นั้นมันมากเกินไป selfless มันไปเป็นพระอรหันต์มันมากเกินไปอย่าเพิ่งพูดเอาเพียง non-selfish เนี่ยเรารีบสร้างรีบทำกันอย่าเห็นแก่ตัวเราจะมีสังคมเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายแล้วการแก้ปัญหานิเวศวิทยาจะง่ายนิดเดียวถ้าเรามีสมาคมเพื่อนเกิดแก่เจ็บตาย We ask only for non-selfishness, for unselfishness. We're not insisting that everyone be selfless. Selflessness is to be an arahant, of
perfected, enlightened being, and that's maybe a little too much to ask for right now. We ask only for unselfishness. If we would hurry and work, if we would quickly work for non-selfishness, then we will have real cooperatives. When we have associations, communities, neighborhoods of friends in birth, aging, illness, and death, then we will be able to do the necessary work that is challenging us today. โลกกำลังเป็นโลกของความเห็นแก่ตัวหรือความเห็นแก่ตัวกำลังครอบครองโลกมันสร้างปัญหาทุกชนิดไม่เฉพาะปัญหานิเวศวิทยาหรอกปัญหาทุกชนิดเราต้องสร้างเพิ่มเรือนจำเพิ่มตำรวจเพิ่มศาลเพิ่มโรงพยาบาลบ้าเพิ่มจนไม่มีเงินจะสร้างอยู่แล้วนั่นความเห็นแก่ตัวเป็นอย่างนั้นเพราะนั้นขอให้ช่วยกันกำจัดความเห็นแก่ตัว Selfishness is the cause of all the problems in society today. Because of selfishness, we have to create drug rehabilitation programs. We're building more and more prisons, more and more mental institutions. We have more and more corruption, more and more pollution, and the list goes on and on and on. And it's essential that we recognize the basic cause is selfishness, so that we can attack the true enemy of the world. And we attack it not with weapons, but by developing the understanding that we are all comrades. We are naturally all members of a cooperative, and we must function as friends in birth, aging, illness, and death. ขออภัยนะต้องขออภัยไม่ใช่พูดหยาบคายเราจะต้องพูดว่าเรามี United Nation Organization คือ UNO เราก็แก้ปัญหาไม่ได้เพราะที่ UNO เป็นที่ประชุมแห่งการทะเลาะกันของผู้เห็นแก่ตัวเป็นที่ประชุมเพื่อทะเลาะกันของผู้เห็นแก่ตัว UNO จึงแก้ปัญหาไม่ได้เราจึงแก้ปัญหานิเวศวิทยาใดๆไม่ได้ขอให้เราสร้างยูโรขึ้นมาแทนทำความเข้าใจระหว่างศาสนามี United Religion Organization ยูโรเอามาแทนยูโนเราจะประสบความสำเร็จในการแก้ปัญหาทั้งหมดทั้งสิ้น Forgive us for saying so. We don't mean to be coarse or crude, but unfortunately the UN organization has been totally unable to solve any of the world's problems. It's rearranged a few problems, but it hasn't solved anything. This is because the UN is, quite unfortunately, merely a meeting hall for selfish people, so that they can argue about their various selfish projects and so on. So we ask that instead of UNO or the UNO, we create or establish a URO, United Religions Organization. But here we don't mean selfish religions that are just going to compete for converts or who's got the best belief system or the niftiest ceremonies or robes or something. We mean a genuine organization of people dedicated to unselfishness and developing mutual understanding and love in this world. ถ้าเราจะมีทั้งสองอย่างเราต้องให้ยูโรควบคุมยูโนถ้าเรามีทั้งสองอย่างให้ยูโรควบคุมยูโนแต่ถ้ามีเพียงอย่างเดียวเราขอเลือกเอายูโร If it's possible to have both, then we should have both the UNO and the URO. But the United Religious Organization needs to regulate and supervise the United Nations Organization. But if it's only possible to one, we ask that we only have the United Religions Organization.
รีบทำความเข้าใจระหว่างศาสนาเพราะว่าทุกศาสนาไม่ยกเว้นศาสนาไหนสอนเรื่องไม่เห็นแก่ตัวต้องการให้มนุษย์ไม่เห็นแก่ตัวเอาทุกศาสนามารวมกันก็จะเกิดศาสนาเดียวคือศาสนาไม่เห็นแก่ตัวนั่นก็จะมียูโรเกิดขึ้นได้ And so we should hurry to develop understanding amongst the religions. All religions originally were founded with the intention of eliminating human selfishness. This is the core of every religion. So we need to develop a mutual understanding so that all the religions can cooperate. If we can really do this, then it will become one world religion of unselfishness. There will be different methods and means, but all the religions can harmonize as a religion of unselfishness. เป็นที่น่าเสียใจเสียดายหรือน่าสงสารที่ว่ายังมีศาสนาหรือเจ้าหน้าที่ศาสนาบางศาสนาเป็นผู้เห็นแก่ตัวเสียเองนี่น่าเศร้าที่สุดศาสนาต้องกำจัดความเห็นแก่ตัวไปขอให้ตั้งความปรารถนากันใหม่ทำความเข้าใจระหว่างศาสนากำจัดความเห็นแก่ตัวให้หมดไปจากโลกแล้วปัญหาใดๆแม้ปัญหานิเวศวิทยาจะไม่มีเหลือเป็นปัญหา It's very sad that there are some religions or some religious officials and leaders who are still selfish. So we need to reform or recreate religion so that it is purely based in unselfishness. Then all the religions working together unselfishly in a cooperative way can then eliminate the selfishness which is the cause of all our problems. And then all the problems that we're facing in the world, including the ecological crisis, can be solved without too much difficulty if we're able to combat selfishness effectively. เราจะหันหน้าไปคืนดีกับพระเจ้าพระเป็นเจ้าหรือธรรมชาติไปคืนดีคือว่าไม่เห็นแก่ตัวความเห็นแก่ตัวเป็นขบฏเป็นข้าศึกต่อพระเจ้าต่อธรรมชาติเรามันเลิกละความเห็นแก่ตัวไปคืนดีกับพระเจ้าหรือว่ากฎของธรรมชาติหรือกฎของอิทธิปัจจตาและปัญหาจะหมดสิ้นเพราะว่าโลกหมดความเห็นแก่ตัวคืนดีแปลว่าอะไร reconciliation อะไรก็ได้ครับ And so we must make a reconciliation with God or with Dhamma, the law of nature, whichever we prefer. We need to make a reconciliation. And this is done by being unselfish. The way to reconcile ourselves with God, with the law of nature, is to live unselfishly. And then we can solve the problems facing the world. We'll have God or Dhamma on our side if we are able to make this reconciliation. ในที่สุดนี้ขอแสดงความยินดีอนุโมทนาในการที่ท่านทั้งหลายได้มาประชุมกันที่นี่เพื่อจะสะสางปัญหาใหญ่ปัญหานิเวศวิทยาของโลกขอให้มองเห็นจุดของปัญหาต้นตอของปัญหาว่ามันมาจากความเห็นแก่ตัวเรามาปรึกษาหารือกันให้ดีที่สุดที่จะกำจัดความเห็นแก่ตัวเราจะมีความเข้าใจซึ่งกันและกันจะเกิดความรักซึ่งกันและกันเราจะมีเพื่อนเกิดเพื่อนแก่เพื่อนเจ็บเพื่อนตายเราจะมีระบบการเมืองใหม่เรียกว่าธรรมิกะโซเชียลิซึมแล้วปัญหาก็หมด Finally, we'd like to express our happiness that you've come here to meet for such a commendable purpose in order to solve the ecological crisis of the world. We're very happy that you have put forth your time and effort in such a meritorious way.
we ask that you look very carefully to see the source, the real origin of this problem, so that we are able to solve it. Please see that the source of the ecological problem is in selfishness, so that we can find a way of ordering society, so that we can reform society so that it is no longer based and run by selfishness, so that we can develop a kind of social system which we can call Dhammic socialism. Socialism means everybody working for the common good, and Dhamma, because this must be grounded in Dhamma, in the law of nature, in natural truth. So we're very happy that you have come, and hopefully we can work for this in order that there can be peace in the world. ขอบพระคุณอย่างยิ่งขอบพระคุณอย่างยิ่งในการที่ท่านทั้งหลายเป็นผู้ฟังที่ดีตลอดเวลากว่า2 ชั่วโมงขออภัยที่ทำให้ท่านทนลำบากกว่า2 ชั่วโมงแต่ว่าเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์ทั้งโลกของเราขอให้เราแก้ปัญหาอันนี้ให้สำเร็จอย่ามีปัญหาใดๆเหลืออยู่เลยขอบพระคุณเป็นผู้ฟังที่ดีขอโทษที่ทำให้ต้องทนฟังตั้งกว่า2 ชั่วโมงขอยุติการบรรยาย And at the very end, we'd like to thank you very much for being such good listeners. You've been listening for 2 hours and 15 minutes, and we apologize for making you go through such difficulties, and you must be aching a little bit. But we've been doing this for very important benefit. We've been doing this for the sake not just of us sitting here, but we've been working to develop an understanding for the sake of humanity and for life on this planet. So we thank you for being such good listeners for over 2 hours, and we apologize for making you sit through so long a talk. Thank you very much. We wish you the best. We hope that from now on we can all work so that there will be no more problems in the world, as well as no more problems in our own life. If we know how to do this, the two will go together. ขอแถมพกอีกอย่างหนึ่งว่าต่อไปนี้ถ้าท่านจะมีการประชุมกันแล้วก็ขอให้ใช้เวลาหัวรุ่งบ้างเพราะเวลานั้นน้ำชาไม่ล้นถ้วยพูดกันรู้เรื่อง And one last thing is that if you have any more of these meetings or meetings like this, please have them in the early morning before dawn, at least part of the meeting early in the morning, so that the tea hasn't overflowed the cup yet, and you can really accomplish something in these meetings. So thank you very much. I think that's all. We had an opportunity to meet, discuss, and work at solving some problems in one of the most special atmospheres in Thailand. Not only the atmosphere of the Wat, but the name of Suan Mok has given us inspiration to find freedom and liberation, not only for society, but within our own hearts. And the monks, novices, nuns, laymen and women, chickens, and everyone else of the monastery has supported us and helped us in many ways, and we would like to take this opportunity to express our thanks and gratitude to them as well.
most importantly, you have been kind enough to give us two very special Dhamma talks, one on the first day and one at the end, which will help us a great deal in developing our own understanding, and we can take this back with us to our own countries for our personal reflection and for reflection with our friends. We thank you very much. And at this time we would like to invite all of our friends to pay respects to Ajahn Buddhadasa.